Okej, okay, nu ska vi in på ett rum på internatet som heter Rydvang. Här kommer det upp hvis du ska ha rum med bad. Så har vi först, kommer du in och så är det skap när du kommer in. Här ett kvar till kvar av de som ska bo här, för de ska antagligen bo två här. Och så kommer du in på restrummet. Ganska stort, ganska nice. Så har du säng där, där bor en. Säng där, där bor en annan. Dere kan säkert omrukere som dere vill. Och så har vi hylle, lite sån korktavla och sånt. Och så har vi i tillägg så har du bad som är vänta. På. Ja. Ja, så har vi vask. Och så har du ett skap. På tillskap. Och mer skap. Väldigt massa skap. Och så bak dörra så har du ett toalett och en dusch. Så sånt ser det ut på Rydvang på ett rum. All right. Det är en annan typ av dubbelrum du också kan få. Hvis du kommer på Nordblåst, fordelen med Nordblåst at da slipper du å gå ut for å komme til matsalen. Da har du i hvert fall en seng, pult, akkurat samme som du har på Rydvang. Litt annerledes oppsett her bare. Videre til badet. Går vi inn her. Fint, flott bad. Med lys. Dusj. Speil. Skapplass her. Nede og oppe. Videre ut til walk-in closeten vår. Her et skap hver med litt skuffer i bånd og mulighet til å både henge opp ting og legge ting i hyllene etter hver. Så nu er vi på Sørblåst, og her blir det å bo hvis du bor på dobbeltrom uten bad. Så da ser det sånn her ut på rommene. Så har du et skap der til hver mann eller dame, eller uansett. Så har du seng, pult, litt sånn skap, oi sånn, sånn overskap, for litt ekstra plass og sånn, masse plass under senga til ting. Og så her i hjørnet så har dere faktisk vask og speil og sånn. Så det er nice.